quick note, that's what it. Fi di gweld bod e'n cymryd fel bron a fod fel 2 galw yn 2.5. Wel, dwi'n atoch yn galed. Wel, na di. Pam mae fe'n galed? Os bod fi'n top. How much galed is it? Felly dwi'n lafio mae'n a falle. Da ti? Iwn, bydd e'n dod mas o draw mae'n a hefyd. Yn ble mae'r joint yn drafft y ti? Bit mae'n un. Ie, yn iawn, hwn i'n meddwl. Bydd hwn yn dod tip mas o'n a hefyd. So dal dy law wedyn i pwynt o fe law. Nag e, mae'n a. Dreidd hwnna am lawr, mae'n digon twist hwnna. Ie, fi'n gwybod. A'r paper yma, ni'n dal dy law mae'n a i weithio cafan am lawr. Dwi'n cael ei dias eisiau, sy'n eisiau ti'n mesur edrych o'r CC. Pa'i brywo ar peip sy'n ôl, ddim rybr, mae rybr yn o wyma nhw'n iawn, yr ei copper ydych chi eisiau ti'n gwrtio. Dwi'n mynd dwy'n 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 mynd O'n i olchi'r sebon mas nawr. Dim horsepipe da ti'n mynd nawr enni. Ie, oes e'n lot yn i ddile fo mwy. Ie, ond fi mae bod lot fwy na. Swn gael nhw'n ti'n mynd ar eili, oes e? Felly bod ei gyd yn dod jyst yn rhywbeth system. Wel, mae lan i ti nawr pyn nawr ti'n rhoi, fydden ni'n golchi peth ni mas nita. Oes bwcer i gael rhywle? Ie, mae drwm pem gael rhywun gyda fi. Ie, yn iawn yn... Ti'n rhoi dŵr twym ydw i, oli allu dŵr twym drwyddi o'n i feddwl nawr. Ie. Fach yn un o'i yn bwyr dal yn over efo'n. Yw fel charger o'n i'n mynd anod? Achos tynnes i'r bant. Reit, ti di fi nôl a hwnna nawr a rhoi batri môr coi charger o'n. Na, mae'r batri môr yn charger o'n. Y cable y ti'n lan mynd anod? Ie. Ie, nes i jyst dod o'r extension arall lawr. Reit, dŵr dŵr dron anod e.
Ond tris, sem ond yn roth estimate o beth sydd wedi gael yn rhywbeth. Ie, poen yw, mae'n ddim dŵr yn y bloc a phe peth, siwa dwi. Ie, fel fi'n meddwl bod lot ar ôl. Na gyd fi'n mwyn gwybod, awt i'n golchi'r mas gyda'r antifreeze nhw? Ie. So do it, paen yw, ddech chi'n na mae'n oeri. Fel dŵr fyr yw e, mae dal trach o rew i gael. Mae'n dŵr twyn drwy ddi. So'n blif i ni gael dŵr twyn gwrdd o.